Bèl bonswè, manmay ka gadé nou anlè Zouk Télévision. Mèsi ankò dè risivwè nou lakay zòt. Nou ka kontinyé listwa épi Nicole Cage. Listwa, pa listwa. Nou ké osi rantré adan dé sèten paj listwa, paskè nou sav kè ni tout potalans-la asou sa, mé listwa li, li menm. Paskè listwa ou bèl, lè ou wè ou jenn fanm, épi pandan 25 lanné, Nicole, bèl bonswè, ou ki di lé paran, man ka fini épi sa, sé paskè sé zélèv-la té ka ba'w gaz osi, non? Mwen kwè mwen té rivé an bout sa mwen té pé pòté, Lédikasyon nasyonal. Ou sipozé kè misyon'w té bout la pou yo? Wè, wè, wè. Épi, mwen pa té ni pwoblèm épi zélèv, mé épi la hiérarchie, sa pa té toujou fasil. Donk, mwen di, bon, plito mwen rété la épi mwen fè déprésyon, et cetera, vo myé chapé épi ba kò mwen mwayen pou mwen té ni rèv-tala dépi lontan, ben, annou alé. Di fè'y an lòt mannyè. Les livres d'histoire dans le temps pa té ka plè'w? Ah non, sé sa, nou aprann kanmenm les ancêtres, les Gaulois, nos ancêtres les Gaulois. Sé vré. É mwen enmen palé di liv lèkti Pied-Léger, Cabri des Îles. Mwen ka di adan an tèks kè nou, yo ba nou liv-la, Pied-Léger, Cabri des Îles, mwen té tou kontan. Sé té an liv ki té plen, ni anlo fréchè adan, anlo, ou ka wè kabrit ka monté mòn, et cetera. Épi yo, mwen pa sav poutji, du jour au lendemain, yo anni tiré liv-la, mwen pa sav si liv-la fè an lanné skolè. Yo riba nou Paul et Valérie, le lilas, épi des pommes et des pommiers, dé bagay kon sa, donk, voilà, donk, lé ti manmay lontan aprann sav sa ki té an réyèl ratjè. Donk, pa té ni tou sa yo ka kriyé jòdi-a les langues et cultures régionales, sa okel nou té pou aprann dépi la baz. Absoliman, absoliman. É sa, sé té ankò an lòt konba. Mé malgré sa, mwen chwazi èt pwofésè lisé pwofésyonèl. Donk, sé vré kè nou pa té ni vrèman liv ba sé manmay-la. Donk, nou té ka konfèksyoné kou nou, nou té ka chèché toupatou dokiman, ikonografi, tout kalité bagay pou fè pwòp kou nou. Donk, sa, donk, nou té ni an libèté, relative liberté pédagogique malgré tout. Malgré tout. Donk, 25 an, ou di mwen bout épizòd, vwala, épi mwen ka lansé kò mwen anlè pwòp zafè mwen. Èske ou ka sonjé prèmyé bagay kè ou fè lè ou fini épi sa, épi lédikasyon? Ében, lè mwen risivrè papyé mwen ki di mwen, OK, vous avez, hein, mwen pousé an kri. Libéré, délivré. Mwen té kontan, é adan menm balan, mwen té épi Martinique Pionnière, hein, ki té an, kouman yo ka kriyé sa? An fòm de striktir, té ka akonpagné lé fanm, voilà, lé fanm, pou kréyé antrépriz. Donk, mwen té ka préparé kò mwen, kwa. Mwen pa anni soté kon sa. Mwen fè 6 mwa la, épi Martinique Pionnière. Épi, mé apré, mwen lansé kò mwen, kwa. Épi prèmyé liv, sé té antoloji Fanm kon flanm, paske pou mwen, sa té enpòtan di démaré épi an ouvraj kolèktif, épi ba fanm péyi-a lapawòl. Donk, senbolikman, sa té enpòtan pou mwen di sòti an prèmyé ouvraj kon sa. Wè. É lé fanm adéré rapidman? A wi, mwen té sipri, mwen té kontan, ni 33 fanm ki patisipé a lantoloji-a. Dé manmay ki pa té jen pibliyé, épi dé manmay ki di mwen wi toutswit, adan lidé de soutyen, mwen ka pansé a Gisèle Pineau ki fè préfas-la. Mwen ka pansé Jocelyne Béroard ki di mwen wi, la menm, i ba mwen an tèks, et cetera. Épi akoté sa, ni manmay ki té tou kontan. Je suis dans le même livre que Ina Césaire, je suis, voilà, donk mwen té kontan. Sa sisité apré ba sé fanm-tala de kontinyé, sé fanm-tala ki... Ben, sa ba yo lanvi sòti apré pwòp liv yo, et cetera. Donk sa, sé an bèl, mwen kontan, mwen kontan, wè, wè. An bèl èkspéryans. Alò, é ou menm, anmizi anmizi, donk ou fè prèmyé liv-la, manman, papa, tout moun an ba'w an wous pèl, an ka tjenbé lanmen'w. Wi, ben, yo té fyè kanmenm, wi, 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 yo té fyè, yo di, bon, kanmenm. Yo sonjé ti fraz manman, sa ki an pyé'w, sé pa an tèt ou yé, mé... Jik jòdi, dayè. Jik jòdi, évantyèlman. Wi, wi, wi. Alò, mé èske sé té, ou menm, dakò, ou té kontan ou kité Lédikasyon nasyonal, ou di ou ka volé di pwòp zèl ou, mé èske, a an moman, ou douté? Alò, sa pa té fasil. Sa pa té fasil, sé évidan. Sirtou ke mwen lansé kò mwen san sibvansyon, san ayen, épi pwòp anlè pwòp fòs mwen, épi ich mwen, épi konpanyon mwen. Donk nou, mé mwen pa jen régrété. Mwen pa jen régrété, en. Cimarrone Ediprod ni tan pibliyé kat liv. Dézyèm-la, sé té liv Marie-Françoise Bernard Sainseau, é mwen té vréman kontan, an ouvraj anlè l'OSCS, en, l'OSCS an 10 kèsyon. Paske angajman karibéyen-tala, pou mwen, sé an bagay ki ka konté, kwa. É mwen té fyè di pibliyé an madanm kon sa. Ki trè diskré, mé ki ka travay an péyi-a, ki ka travay ba sé zélèv-la, ba jénès péyi-a, kwa. Donk té ni dé moman rèd, dé moman natiprè-la té cho. Mwen ka sipozé. Mé mwen pa jen régrété. Pa ni an segonn mwen di, a, mwen pa té dwèt kité Lédikasyon nasyonal. Non, non. Oubyen fè an menm tan, mé... Non, non, sé an èkspéryans ki diré 4 an, piske aprézan, mwen pasé a an lòt faz lavi mwen. Mé vréman, sé 4 lanné entans. É mwen fyè di èkspéryans-tala. É pa an moman, lè sé 4 lanné-tala, lé désidè ki té la pa di ni an madanm ki ka fè an bagay, fòk nou ba'y an lanmen? Ben, la collectivité, par exemple, la CTM, achté un certain nombre d'exemplaires pou yo plasé dans les établissements, et cetera. Donk, sé té an fòm de soutien, ouais, tout à fait. É pa rapò a sa ou ékri, sé té pou té montré osi Lédikasyon nasyonal ke ni an mankman andidan lé liv ke lé manmay ni lékòl. Absoliman, fòk nou ni liv. Sé an défi, an fèt, an fas. Mé wi, fòk nou ni liv ka sanm nou. Lè mwen té piti, liv mwen, kon mwen di, sé Pierre, Paul et Valérie, mé sé parèy, en, lé woman, lé kont, tout, sé té, ou ka ouvè an liv, é sé pa ou, sa pa ka sanm ou, sa pa ka sanm frè'w, sa pa ka sanm sè'w, sa pa ka sanm zanmi'w. Donk, il y a un manque effectivement à ce niveau-là, é sé enpòtan. Erèzman, de plus en plus, manmay ka matjé, ka pibliyé anlè pwòp pwa kò yo, é litérati jénès notaman, ka dévlopé kò'y. Pou pèmèt sé jénès-la pozisyoné kò yo alantou kò yo menm. Ni dé ti foto, Maniola, pétèt ke dé foto, pétèt ke nou pé dépozé la konsa de tanzantan, de Nicole, ki ké pétèt palé nou di an souvenir ki ka twoté anlè tèt li, kontèl la. Donk sa, an ka sipozé ke la, sa sé... Wi, donk la, sa sé Bibliothèque François, sé té prézantasyon ouvraj Man Sainseau, l'OSCS en 10 questions. Donk mwen té akoté yo o tou débi pou lansé swaré-a, épi mwen kité'y woulé. Mwen alé asiz pou mwen aprésyé, pou mwen savouré, paske menm si mwen konnèt liv-la, mé sa té enpòtan di mannyè i ka prézanté, épi sé kèsyon-an sé moun-lan ka pozé a, ka pèmèt li alé dan dòt chimen, et cetera. Wè, wè. É la, sé vré ke lè sé moun-lan wè, paske an tan-tala, apa Jala, mwen kwè, pa té ni anpil fanm ki té ka rantré adan. Ah non, yo di mwen, mwen fòl. Wè, ki té ka rantré konsa. Menm Jala di mwen, mé Nicole, adan ki sa ou ka mété kò'w la, kwa. Sirtou li menm té ja tjenbé la jipè la anlo fwa. Absoliman, absoliman. Alò, é ou di, ah wè, mwen pa ka tjilé. Wè, ou pa ka tjilé douvan ayen. É konsa, wè. Mé sé vré ke mwen ni chans kanmenm ke, ében, moun antouraj mwen, zanmi, et cetera, lafanmi, soutyenn mwen anlo, donk sa ba mwen fòs osi. Wè. Sa enpòtan. Donk, prèmyé-a, sé té an madanm, dézyèm-lan, an madanm. Prèmyé-a, sé té 33 fanm. 33 fanm. Dézyèm-lan, an fèt, sé kat madanm. Ah, sé kat madanm. Donk sé an chwa osi de chwazi lé madanm. Mé dabò, sé té sa. Sé té vréman ba fanm Lakarayib, Matinik, mé égalman Lakarayib, lapawòl. É dézyèm liv-la nou té ka préparé a, mé nou pa ni tan sòti, mé mwen kay sòti an lòt mannyè, sé té an antoloji duo d'écriture, nonm-fanm. Paske pou mwen, sé té an mannyè di kontribié a pasifyé, en, rèlasyon nonm épi fanm Lakarayib. É té ni yonn dé twa manmay ki vréyé tèks ba mwen, é sa pa pou rété dòmi la. Donk, an mannyè ou an lòt, menm si Cimarrone pa kontinié, mé man kay sòti liv-tala. Alò, sé vré ke dépi toutalè, pétet lé zoditè ka tann nou ka palé de Simawòn, Simawòn. Donk, Simawòn, sé té non ou té ba pou mézon édision, vwala. Simawòn Édiprod, paske Simawòn, sé neg mawon, hein, dans la Caraïbe anglophone. É ou konsidéré kò'w kon Simawòn ? Ben wi, nou adan mawonaj, oblijé, rev mwen sé di sòti an mawonaj, mé pou lenstan, sé sa ki la, sé sa ki ka alé la. É donk, Simawòn, pou le moman, ka dòmi ? Wè, Simawòn ka dòmi. Oubien ka véyé an zafè ? Ka dòmi. I ni an zié ouvè ? Ka dòmi. Ka dòmi. Lè Simawòn ka dòmi, bagay-la ka lévé an manniè danjéré. Mé bagay-la ka dòmi. Simawòn, donk, i ni an pati édision, épi i ni osi Simawòn ke ou mété an fòm mizikal. Sé jis pou di ke Simawòn ka dòmi, mé an fen di kont, gadé, tjenbé'y toujou, mé paske i la. Ben, sé an manniè pou di, paske teks-la, Simawòn ka di, Simawòn dan tout jès nou, Simawòn sé tou lé jou. Sa vé di ke sé an manniè viv, sé an filozofi, sé pa selman palé, sé pa selman di, man sé an neg mawon, négrès mawon, sé fè ki chak jou an lavi'w, sé an akt angajman. Lè ou lévé, kisa ou ni a fè, kisa ou pé pòté ba pwòp kò'w, ba ich ou, ba fanmi'w, épi ba péyi-a, ba sosiété-a, koté ou yé a. Donk, pou mwen, sé an angajman kotidien. É lè ou ékri Simawòn, lè ou ékri sa, sa ka daté de konbien lanné ? Alò, teks-la dwet ni apéprè 15 an. Mé man prézanté'y prèmié fwa an 2015, sé té Préchè. Lavil Préchè ka òganizé chak lanné an évènman yo ka kriyé Mé Sonjé. Sé sa. É donk, mwen té prézanté an spektak, man kriyé osi Simawòn. É adan spektak-tala, ni teks angajé, sé an omaj, an fet, aux ancêtres. Épi an omaj ba sa ki ka goumen. Alò, lè ou ka palé de teks angajé, donk sa, sé di egzaktéman sa ke lézot pa anvi di, di sèten bagay, di sèten enjistis. É la osi, ou pa té ka krenn ke, vi sitiasion okel nou té adan an 2015, menm si jòdi-a ni an avansé plizoumwen ki fet, ou pa té ka krenn ke yo té karéman pran'y épi mété'y an rétrogradé'w adan sitiasion ? Ou sav, en, si ou rété katjilé sa, ou pa ka fè ayen. Ou pa ka fè ayen. Ni an fòm de réprésion sournoise ki ka alé, mé an menm tan, man ka pansé ke, antouka, si an bagay papa nou transmet nou é manman nou transmet nou, sé kouraj. Sé mété'w doubout épi fè sa ou ni a fè, kwa. Épi, ben, lé konsékans, I di'w pa janmen bésé latet douvan ayen. Wi, papa mwen té kominis, donk nou té ni édikasion-tala. I té ni pati-tala, ki té ankré, ki té enpòtan, donk zanmi mwen ka di mwen, Nicole, fais attention, voilà, sois plus discrète, ne mets pas les pieds dans le plat, konsa, yo entjété ba mwen, an fet. É bon, sé nòmal. Mé ou pa entjété. Mwen ka di yo, ce sont vos peurs, ce ne sont pas mes peurs. Sé pa aveuglement, sé jis, ben, ni sa a fè, épi nou ka fè'y, kwa, épi annou alé. É yich ou jòdi jou, piske ou ni yich, ou ni fanmi'w, ki manniè yo ka gadé manman adan model fonksionman ? Ében, yich mwen fiè, en, lè mwen té ka alé manif, yich mwen dèyè mwen. É yo té enmen sa, yo té ka... Sé yo ki la ? Wè, yo fè 1é mé, yo fè tout, yo té ka alé manif kont lomofobi, manif kont la xénophobie, paske an moman, lé frè é sè ayisien té ka sibi mépri moun isi-a. Donk, nou fè konférans, fè manif, et cetera. Yo té la, yo ka konprann angajman-tala, é yo menm, yo ka viv Montréal, yo ni dot fòm angajman, yo tjenbé sa. Ou pa mété yo anlè latè senpleman konsa. Yo ni an pa d'aksion pou yo fè. Wi. Yo chak ni mision yo. Absoliman. Sé kat fi. Twa. Twa fi. Sé ou ki té pèmi yo ? Katriyèm-lan, sé té mwen. Ou pé ritounen an aryè, kouman, ki moun ki katriyèm-lan ? Alò, katriyèm-lan, man ka chèché'y. Pami yo tout la, ki moun ki, atann, ki moun ki manman-an la ? Alò, sé ou ki ni chaj-la ? Dayè, sé Béni ki fè, ki fè foto-a. É i té ka kriyé nou la Chippie Family, donk non-an rété, la Chippie Family, épi té ka di, éfektivman, sé kat ich, kwa, kat. Dakò, paske a la limit, lè ou gadé, ou pa wè kilès ki manman-an pami, en. Donk, non, kanmenm. Bon, ben, si zot wè, tan mié. Pèsonelman, mwen pa wè ki moun ki manman-an, en. La osi, mwen, épi sé dé dènié-a. Bien. Donk, la Chippie Family ka kontinié fè èv yo. Cimarone, sé an mòso ki ka fè pati osi di an téyat, ki osi daktialité, en, piske lé manmay pé kontinié, s'il le faut, mandé'w vini jwé, piske... Ah wi, ah wi. I toujou daktialité. Wi, wi, nou rijwé Fon Sen-Jak, en, pou la fête de la musique, épi, voilà, nou té pou jwé an jen, lavil Schœlcher, épi, bon, Covid-la pasé pa la. Bon. Alé, nou ké gadé wè si nou ka mété sa sou kloch, Covid-la. An atandan, si zot pa wè, mwen ka pwopozé zot sa, nou ka pran lang pou dèmen, Nicole, pa ni pyès pwoblèm. Nou ka fini épi Cimarone, épi nou ka pran lang pou dèmen épi Nicole pou nou kontinié lavanti-la, épi nou ké gadé si i ka lagé yonndé ti anekdot ban nou dèmen, si Dié vé. Alé, tjenbé fò. Solèy pou jou lévé.